Ухьӡи ужәлеи еидкыланы ианырҳәо, уи акы иазҳәоуп. Уи аҩыза ахьӡ ҳаракы аԥсахра баша иҟьалан иааӡом. Арҭ ацәаҳәақәа идаҳкылоит уаҩрала иҭәыз, зыламыс уаҵашьыцыртә иҳаракыз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, ҳколлега Даур Инаԥшьба. Абри ижәбо ахыбра Даур Ганта-иԥа изы ималқәа зегьы ирмалын, зегь реиҳа игәы иҭыхоз аԥсуа телехәаԥшроуп. Иҟам уадак иара иччабжь ахь ианымҩуаз, дахьнеилакгьы игәы аԥхара рзаанижьуан. Уи азоуп ихьӡ ҳаракны ателехәаԥшра иахьагьы изаҳәогьы. Иаҳәалоит аканал аефир ахь иҭыҵуанаҵы, иагьа абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы. 45 шықәса ауаҩы, аиашьарагьы, аиҩызарагьы уцныҟәызго ауаҩы даара иуадаҩуп иахьатәи амш акәума, уаҵәтәи амш аума иԥшаара. Есымша нас абри аҟыҟ-ҿыҟра мҳәо иҟоуп, акы аимак ыҟоуп, аиҿак ыҟоуп, аиҵашьыцра ыҟоуп. Аха абри Даур данакәызаалак зегьы еибиҭон, еибаиркуан, еишьыхон акәымзар, ианакәызаалак абри Даур, сыздыруам, аҿар убра ҳҟны аус зуа даара бзиа идырбон. Даур иеиԥш иҟаз ауаҩы ицқьаз, згәы разыз, ԥсуаҵас зхы мҩаԥызгоз, занааҭ адырра ҳаракы иман, нас зегьы заԥхьа иргылан, са ҷыдарак азгәасҭар сҭахуп, Даур даԥсуан. Аԥсуа цқьаҵәҟьа иакәын, аԥсышәала дыҩуан. Иԥсыжра аҽны иаҳбаз агәалсра, ахаҵгылара, ажәлар рҟынтәи ари акырӡа зҵазкуа хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ауаҩы ламысла изанааҭ амаҵ аниуа, ижәлар рымаҵ аниуа, иҳәынҭқар амаҵ аниуа, еснагь ахаҵгылара ижәлар изыҟарҵалоит. Амзараҿы арыцхә 16% анааигәахоз Даур Ганта-иԥа изы акыр дзырхәыцуаз мшны иааҟалон. Уи амш аҽны иԥсҭазааратә мҩаҿы ҩ-рыцхәк еиқәшәон, Иира мши Мартәи ажәылареи. Ателехәаԥшра аколлектив дунеихан иргәалашәом инарҭбааны Иира мш азгәеиҭон ҳәа. Ҳтәыла шьала изку абаза фырхацәа раҳаҭыр азы уи аҩыза ҟаҵашьа имамызт. Уимоу, уи амш аҽны Аԥсны имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа рҟынтәи анҵамҭа ааигон. Абраҟагьы иааԥшуеит Даур Ганта-иԥа ипатриотизм еиҳау шыҟамыз. 1993 шықәса март 16 рзы Аладатәи Ешыратәи ацҳа инаркны амшын аԥшаҳәа аҟынӡа Гәымсҭа аӡиас ирны ажәылара иалагеит аҩбатәи ажәыларатә баталион. Абри Даур иуаҩроуп еиҳарак саргьы исҳәарц исҭаху. Адырраҭара дуқәа иареи сареи иацаҳҵаӡомызт. Исиужетқәа аибашьраан еиҳарак абарҭ исиужетқәа ракәын иҟаҳҵоз. Есымша ҳаизыԥшын, есымша ҳгәы ҳахьуан. Ҳара усҟан ҳшаҟаз ҭаацәак еиԥш ҳаҟан. Исзыԥшааӡом, ажәакгьы сызҳәаӡом, убраҟара дуаҩ татан, дуаҩы хаан. Са сыцәҳарц саналагалак, иара алаф алхны, ас ааигәыҵиҳәҳәон, нас зегь аасхыԥсаауан саргьы, убыс иуаҩра. Шьыжьнаҵы аусурахь дааны аԥсшәа мҳәакәа, Даур Инаԥшьба икалами имикрофони шьҭихуамызт, ус ҟалашьа амамызт. Уи нахыс акәын ҽакы иаламҩашьоз инапкымҭақәа реизгарахь даниасуаз. Аҭыхрақәа анидырҵоз, мап мкыкәа, еилых ҟамҵакәа, зегьы аҭҵаара иҽазишәон. Иуадаҩыз аҭыхрақәа анцәырҵуаз ирышьҭоу акорреспондент дызусҭоу зегьы ирдыруан, уи Даур Инаԥшьба иакәын. Аефир иҽахьеигӡартә еиԥш ихы аирԥшуан есымша. Иахьа Аԥсны Ахада дицны анҵамҭа ҟаиҵон, уаҵәы Риҵаҟа амҩа дықәлар ауан. Дахьыҟазаалакгьы, оперативла амҩа дшықәызгьы ажәабжь иҩуан. Ҵабал имҩаԥыргало аратә ҽазыҟаҵарақәа рҭыхразы адҵа зырҭоз Даур иакәын, избанзар, абџьар иадҳәалоу атемақәа зегьы нҭырҳәацааны идыруан. Раԥхьатәи атрофеиуп араҟа игылаз ақырҭқәа. Қарҭаа рымардон абри аҭел ала абри инақәыӷәӷәон, нас адҵақәа роуан. Амала ихьаҵны ианцоз, аус ауазу иамуазу сыздырам. Даур изиуҳәаша иахьа мацара акәым, есышықәсагьы иҟоуп. Илыршаз рацәоуп, ишьҭа бзианы инижьит, уааиҵашьыцыртә еиԥш. Иара изымдыруаз, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра амахәҭақәа, Аԥсны жәлар реизара, аҳәынҭқарра ахада, анагӡаратә мчрақәа уҳәа, есымша иара иакәын иаҳа иахьиуадаҩыз ицоз. Саргьы зны-зынла сацәыԥхашьон ишьҭра, избанзар убриаҟара аџьабаа ибон, ииҩыз ҩын, иҟаиҵаз ҟаҵан, ииҳәаз ҳәан, убыс ибзианы атекст ҟаиҵон, абри цасҳәан средакторуп ҳәа уаԥырхагамхозар, итекст уаҳа риашара аҭахӡамызт. Дыгәра ган, раԥхьатәи ашықәс инаркны итекстқәа аӡәгьы ҳрыхәаԥшӡомызт, иҟаиҵеит, ицеит, аанагон. Нас ара Алик Агәхаа иареи даара аџьабаа еидырбалеит, ар рганахьала. Даараӡа аԥышәарақәа инархысуаз, ар анахь аума, Галтәи ахҭысқәа зегьы шәгәалашәоит ибзиаӡаны, реиҳа иахьуадаҩыз нижняя зона, верхняя зона, Бырӷьаԥ инаркны, акы ихы ԥиқәамызт, аӡӷабцәа ацара анрықәшәалак, иахьеиԥш сгәалашәоит, аӡӷабцәа рыцҳашьаны. Иара аԥхьа дгылан, уаалеи, Алико акамера шьҭыхны, абри зехьынџьара дахысуан. Аҳәынҵәа баа даганы даауан, узиҿамԥшуа, имог иахысны аҳәынҵәа, имог иҭало. Даарыцҳаушьартә, аха ус ибзианы иныԥшуан уи зегьы. Аԥсны азы аамҭа хьанҭақәа аныҟаз, Аџьынџьтәылатә еибашьраан Даур Инаԥшьба бџьарҵас икын икалам. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭихырц игәы иҭеикуеит. Аха абџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынба дҵаны иқәиргылоит ажурналистцәа аинформациатә қәԥараҿы руалԥшьа нарыгӡаларц. Убри алагьы Даур Инаԥшьба журналистк иаҳасабала амцашара аҟынтәи ажәабжь рызнаигон абзиара иақәгәыӷуаз ауааԥсыра. Шәара ара иҟоу шәеизхома, шәымчқәа зхоума макьана? Ара иҟоу ҳмаҷуп даараӡаны, ҳкомандир дыҟоуп, Аршба. Убриоуп еиҳабыс иҳамоу, ииҳәо ауп иҟаҳҵо. Даур Инаԥшьба қыҭала Ҷлоу датәын. Иара ихәыҷра шықәсқәа раан ажәеинраалақәа рыҩра далагахьан, аха уи иқәыԥшраҿы иаанхеит. Ишықәсқәа рахь даннеи, гәыла-ԥсыла ажурналистика иҽазикит. Ашкол аҿы аҭоурых ибзианы ицааиуан, рҵаҩык иаҟара дгыланы еиҭаиҳәартә дыҟан. Ашкол дацәыхараны дшынхозгьы, зегь раԥхьаҵәҟьа абжьы гаанӡа аҭыԥан иара дубарҭан. Умрахәага сзацымларгьы, сацыз умзан каҷҷало, зехьынџьара срыԥшааларгьы, уара уҿоуп сахьыҟоу, Ҷлоу. Аимара ихарҭәаам, ашкол ҳаицҭан ԥшь-класск. Уи иара аимара ашкол иаҳа изааигәан са саҵкысгьы, ус лафны иҳәалон, уара сара сынхықәгылт, скәымпылуа мацара ашкол аҟны снеиуеит, шәара шәабантәи аауеи ҳәа. Акырынтә иасҳәахьан, Даур, уара абриаҟара џьабаа убеит, абриаҟара ҭыхны иумоуп. Асценари аҩны, урепортажқәа зегьы ааидкылан, фильмк алухыр шаҟа ибзиахоз анысҳәа, еи, иҳәеит уи, сара уажә уиаха абасымоу, иҳәеит, амала зхы иззархәо, рхы иадырхәалаат аҭоурых иазынхоит зегьы ҳәа. Ииашаҵәҟьан, аҭоурых еизынижьит Даур. Урыстәыла Ахада асасцәа ахьидикылало Аԥснытәи ажурналистцәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа иақәшәахьеит. Аха раԥхьаӡа акәны ԥсышәа мацарала Кремль зыбжьы ҩныҩыз иоуп аԥсуа журналист Даур Инаԥшьба. Ари ахҭыс иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҿы раԥхьатәиин. Уи нахыс иҩызцәа рыбжьара ус рҳәалон, Ҷлоуаа ҳакәхеит уаҟа раԥхьаӡа зыбжьы газ ҳәа. Аиҩызареи аусеицуреи аицхыраареи рзы аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра. Игәы иҭыхоз, дзыцәшәоз, хьаас имаз иҭаацәа шаҟа дрыхӡыӡаауаз, абыржәы абра Анатоли ииҳәаз, ашкол дҭыҵны, иаб дицхраауан ҳәа агәра згоит, хымԥада, избанзар, убри ажәабжь есымша абас сцәа сыҭнарӡыӡаауан, 20-25 шықәса зхыҵуа арԥыс, абас зегьы иҭаацәа, иан, иаб, иашьа, иаҳәшьа, убасҟак зегьы-зегьы ирымаз, ирыхӡыз, аӡә днеины пату рызиқәҵам, абарҭ зегьы иара ицәа иҭагӡаны иман, убри зегьы-зегьы знапы ианыз, зыжәҩа иқәыз иара итәала иара иакәын. Иара убас иҭахын зегьы убасҟак иԥшӡазарц, убри есымша даӡгон иара, зынӡа ихы дашьҭаӡамкәа. Ауадаҩрақәа, апроблемақәа змам дареи аԥсҭазаараҿы, хымԥада, Даургьы иман, иҟан иӷәӷәаз апроблемақәагьы анимаз, аха амнахь адәахьала иҳаҳауан, ахаан абри ауаҩ аԥсҭазаара дақәгәамҭӡомызт. Еснагь дыччон, еснагь алаф иҳәон, уара угәы каҳан иҟазар угәы шьҭихуан, сара Даур иҟазшьаҿы зегь раасҭа пату, зегь рыла ешьак еиԥш сизыҟан, аха зегь раасҭа пату зқәысҵоз, абри ауаҩ уиқәгәыӷыртә дыҟан. Аусура аганахьала уиқәгәыӷыртә дшыҟаз еиԥш, аиҩызареи ауаҩреи. Ҳа ҳзыҳәан Даур иҭыԥ шҭацәыз иаанхеит аԥсуа телехәаԥшраҿын. Абыржә ҳаныҩнало, иара зегь раԥхьаӡа даауан, шаанӡа даауан, нас иҭабуп бахьааз, иҭабуп уахьааз, бзиала шәаабеит ҳәа абас даҳԥылон. Абри абыржәы-быржәы, уажәы-уашьҭан иҳәомашь, Даур ибжьы баго дабаацәырҵуа ҳәа, зны-зынла абас, да, агәра ҳамгаӡац. Даур Гант-иԥа дҳацәцеижьҭеи уамак ҵуам, ус иаалырҟьан, даҽа дунеик ахьалихыз зегь рзы амш агәаны иасыз мацәыск ирзаҩызахеит. Уажәыгь зны-зынла аусураҿы даҳзыԥшызшәа ҳбоит зегьы. Иҳагуп иажәа ҟәанда, иагьа ак ихьуазҭгьы ихьаа лафла иахигон. 76 рзы ииубилеи азгәеиҭараны дыҟан, ихыҵуан 65 шықәса. Аха уи идныҳәаларазы алшара ҳаимҭеит. Иаҳзаанижьыз агәаларшәара мацароуп, урҭ рыла ҳгәы ҳарԥхалоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.